Ama ina ba talifusö fefu, wa'aita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso zui dödöda tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Fatua lö ubaso zi tobali angerenuada, ba talau mangandrö, ena'ö ya molakhögö khöda wa'atuatua Eheha Ni'amoni'ö andrö. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima ba zorugo, saohagölö wa'omasimö si lö tebulö ba khöma irugi ba zi manö inötö. Ba danga manö matou ndra'aga molakhö ba wa'abölö ba fa'atuatua, mendrua manö omasiga ma'angerenusi daroma limö sadogodogo. Tolo honogö dödöma, ena'ö tola ma'emanga'ö, ba mendrua manö tola mafowua ba wa'aurima, gasa-gasa we'asoma ba gulidanö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba buku Wasiat nihalö moroi ba zura Yesaya, faza 4 ayati 2 irugi 6. Ba si tobali sia'a ni'angerenusida ba da'ö tesöndra ia ba zura Yesaya, faza 4 ayati 5 irugi 6, me imane taroma li Lowalangi. Ba ifatörö Yehowa ba naha niha fefu ba hili Ziona, ba ba zowulo ira fefu, lawuo na ma'ökhö, ba simbo, awö haga holahola galitö, ba zi bongi, tefobalubalu sa'ae fefu zi so lakhömi. Ba sonose, ba aba'a wa'ukhu zino na ma'ökhö, ba saoatö ba nöu na mo'angi ba na moteu. Tuho gangerenuada andre ya'ia da'ö Yehowa zaoatöda. Na ta'osisi'ö turis moroi ba Asia, faoma moroi ba Barat, na möi ira manörö ba mbewe nasi, ba aoha khöda wamaehusi ya'ira. Na turis moroi ba Barat omasi lalösö ira ba zino, ba na turis moroi ba Asia, la'alui lumö si mane lumö geu sebua. Lö manö fa'omasi turis Asia wolösö ya'ira ba zino, me ero ma'ökhö, no la'ila hewisa ia wa'ukhu zino. Ba mböröta mbaŵa si felendrua andre ma'angahori tandröfi si 222. Tefasugi zui khöda gamabu'ula Yehowa, wa ya'ia lumöda ba saoatöda bongi ma'ökhö. Ba ya'ia mbelebeleda, he na ilau angi sabölö ba teu sabölö. Lö irai fabu'u Yehowa wa lö hadöi falukha nifotöi fa'ukhu zino ma angi sabölö ba wa'aurida. Tebai mufabali ba wa'aurida da'ö. Heŵa'ae no tahaogö tarorogö ita, ta'aröu'ö ita ba ngawalö zi lö sökhi, ma fo'amuata si lö sökhi. Hiza'i, ha sambalö itörö ita fa'ukhu zino ba angi sabölö andrö. Tenga börö ba no tafalua zi lö sökhi wa'alua khöda zi manö. Tola manö göi alua ia börö nawöda niha. Ba ginötö Covid-19 si lalö, no ato ndra talifusöda zondröi ulidanö, ma ira awöda ni'omasi'öda si no göna tungö korona andrö. Heŵa'ae si mane da'ö, ya aboto ba dödöda, he na oya gabula dödö, ba lö manö faröi khöda Lowalangi, me no ya'ia lumöda, saoatöda ba belebeleda. Oya zanaisi fa'aurida, börö da'ö mangawuli khöda hewisa wanema'ö ya'ia. Si manö zi tobali angerenuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tabagi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu mangandrö ita. Saohagölö daroma limö, ba zi no adogodogo ba zi no mafa'ema Yehowa ba mbanuamö. Ba Ehehau Ni'amoni'ö sa'ae zamotokhi ba dödöma ma'afefu. Ena'ö sindruhundruhu ma'aurifagö, matanögö ba dödöma, ba mafowua ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Irege fa'aurima andre tobali sumangeu ba zorugo. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.